الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. ثم إن السلف الصالح رضوان الله عليهم أجمعوا على التحذير من زمانهم وأهله. Minhajul Abidin. ثم, kemudian daripada itu, إن السلف الصالح, bahwasanya as-salafus salih, ulama-ulama yang dahulu, رضوان الله عليهم, keridaan Allah atas mereka itu. أجمعوا, nah, itu as-salafus salih tadi, sepakat mereka itu على التحذير, atas memberi peringatan, من زمانهم وأهله, daripada zaman mereka dan ahlinya. وآثروا العزلة, dan mereka itu mengutamakan uzlah. وأمروا بذلك, dan menyuruh mereka itu akan orang-orang dengan itu uzlah. وتواصوا به, dan saling memberi wasiat dengan dia, dengan uzlah. Sebelum ini, yaitu disebutkan hadis Rasulullah, bahwasanya ujar Nabi, kalau ikam panjang umur, ini Nabi bepandir lawan sahabat. Di antaranya siapa itu? Haris ibnu Umairah, diriwayatkan oleh, bukan, Ibnu Mas'ud, hadis Ibnu Mas'ud, ya. Perkataan Ibnu Mas'ud, apabila engkau panjang umur, nah, kaina akan batamu zaman nang di situ banyak khutaba, قليل العلماء, banyak urang nang bisa baceramah, tatapi nang alimnya sadikit, itu di antaranya tah. Banyak nang maminta, nang mambari sadikit, kamudian nafsu itu nang mamimpin ilmu. Nah, dimatiakan sambahyang, kamudian nang ngaran sogok, tapal suap, dan lain-lain itu marajalela. Dunia, apa, agama dijual dengan sedikit daripada dunia. Nah, bilanya sampai waktunya kaya itu, lalu disuruh kita manyalamatakan diri, disuruh kita banyak menjauhi manusia. Nah, lalu tanda-tanda itu sudah terlihat, kaya itu. Tanda-tanda itu sudah banyak kita lihat. Nah, lalu tambahan lagi ujar Imam Ghazali, ثم إن السلف الصالح, ulama-ulama nang tardahulu sapakat atas memberi peringatan, memberi perhatian lawan manusia supaya hati-hati di zaman kita. Di zaman mereka itu sudah disuruh manusia hati-hati karena dianggap mereka zamannya itu sudah rusak. Nya zaman nang masih baik, nang masih aman itu lah di zaman Rasulullah, kamudian di zaman sahabat-sahabat Rasulullah, kamudian di zaman tabi'in. Ka bawah itu sudah mulai banyak karusakan. Ujar Nabi, خير القرون قرني. Sebaik-baik zaman adalah zamanku. Jadi di zaman Nabi masih hidup, itu zamannya baik. Nah, kemudian ثم الذين يلونهم, kemudian mangiringi akan zamanku ini, yaitu zaman sahabat-sahabat Nabi itu masih baik. ثم الذين يلونهم, kemudian zaman nang sasudah itu, yaitu zaman tabi'in ngarannya, itu aja nang baik. Sudah ka bawah daripada itu banyak nang rusak, walaupun nang baik itu akan tatap ada sampai hari kiamat. Nah, jadi di bawah daripada itu, ya, urang sudah, ulama-ulama itu maingat-ingatakan lawan kakawanannya, lawan urang nang sezamannya, hati-hati di zaman ini, zaman sudah banyak nang rusak. Itu maksudnya salafus saleh itu ulama-ulama nang dahulu. Nah, lalu ni Imam Ghazali nang maingatakan, artinya maksudnya tu di zaman nang di bawah tabi'in aja kah sudah kaya itu, apalagi di zaman kita, ujar Imam Ghazali itu tahun 500. Nah, apalagi nang zaman wahini, nang tahun 1430 berapa sudah nah? 34. Sapakat mereka itu memberi peringatan supaya berhati-hati urang min zamanihim, daripada zaman mereka itu, wa ahlih, dan ahli di zaman itu. Wa asarul uzlata, dan mereka itu lebih mengutamakan uzlah. Mereka lebih memilih kada tapi bagaul lagi lawan manusia. Banyak di rumah. Kaluar daripada rumah itu kacuali memang parlu banar haja. Saparti misalnya turun ka masjid, sambahyang lima waktu, tuntung lima waktu bulik pulang ka rumah. Atau mahadiri majelis ilmu, atau ada urang kamatian malawat imbah tuntung bulik pulang, atau parlu saruan-saruan imbah tuntung bulik, kaya itu. Kada banyak lagi bargaul. Walau memang ada manfaatnya, silaturahim, iya kalo lah, dan lain-lain tah. Cuma mereka itu menilai mudaratnya itu jauh lebih banyak daripada manfaatnya. Jadi apabila mudarat sudah lebih banyak daripada manfaatnya, maka lalu dihindari. Bahkan nang wajib bisa kada jadi wajib lagi. Apalagi nang sunat banar haja. Ampih sunat, bisa berubah jadi makruh, bisa berubah jadi haram. Misalnya kita apabila diundang urang, itu di sunat mahadiri. Apabila kita diundang urang aruh, sunat mahadiri. Tapi kita tahu misalnya di urang aruh itu banyak mungkarat ngarannya, banyak nang mungkarnya, itu ampih hilang pahala sunatnya tu hilang. Bahkan apabila kita yakin nih cagar jadi dosa aja, dosa di mata, dosa di talinga, itu kada jadi bapahala lagi, malah dosa cagarnya nang kita dapatakan. Kaya itu. Dan kita kawa malihat aja sudah di zaman ini nah. Bibinian lalakian becampur aja misalnya, ya kalo lah, ditambah di situ acara napa-apa kah di atas panggungnya tah. Insya Allah tah, ada saruan kada bedosa lagi. Bahkan bisa nang saruan nang bedosa. Nah, itu. Ini napa cagar nang cagar tacangangi macam-macam nah. Nah, lalu itulah tadi wa asarul uzlata. Mereka lebih mengutamakan uzlah. Wa amaru bidzalika, dan mereka menyuruh urang. Jadi pertama mereka manggawi saurang uzlah tadi, menyuruh urang pulang supaya uzlah jua. Wa tawasau bihi, dan saling berwasiat-wasiatan dengan itu. Jadi amun nang sama-sama bawasiat nih artinya bapapadah, banasihat lah, masing-masing saling ingat maingatakan supaya jangan tapi banyak bagaul lagi. Wala syakka, dan tiada ragu lagi, annahum kanu absara wa ansaha. Mereka itu lebih melihat dan lebih memberi nasihat. Itu isim tafdil ngarannya tah. Artinya mereka itu lebih melihat daripada kita, bahaya nang kita kada lihat, mereka lebih melihat. Mereka itu lebih bersifat nasihat daripada kita, artinya dasar bujur handak memberi, apa ngarannya, mahandaki kebaikan bagi orang lain lebih daripada kita. Itu nasihatnya. Jadi maksudnya tentunya supaya kita perhatiakan, kita pakai, jangan dihual-hual itu pendapat orang itu tuh. Itu kada cucuk tuh ya, kaina mengurangi silaturahim dan sebagainya. Kadanya kaya itu pang, ini sudah mereka lebih tahu, lebih mengerti. Nang kita dapat daripada silaturahim tadi, nang kita dapat misalnya jua berkat daripada orang-orang Islam dengan bakumpul, itu kada sabanding lawan dosa atau bahaya nang kita dapatakan. Nah, jadi nang, makanya tadi nang kawa kita pilih wayah ini itu misalnya aja tadi ka masjid, ka langgar untuk sambahyang lima waktu berjamaah, misalnya termasuk Jumat, karena imbahnya datang tadi sambahyangan ibadat aja tah. Imbahnya tuntung sudah bulikan ai pulang, itu insya Allah nang ngaran berkat kita dapatakan di situ, nang ngaran silaturahim kita dapatakan di situ. Nah, atau nang kaya ini nah, kita hadir di majelis ilmu, imbah datang duduk ai kita, langsung aja duduk mandangarakan pengajian, imbah tuntung bulik ai pulang kaya itu. Insya Allah kita mandapatakan berkat. Di luar daripada itu, balawas-lawas kita bakumpulan. Napa-apakah nang kita pandir, napa-apakah nang kita dangar, napa-apakah nang kita gawi, itu lebih banyak mudaratnya daripada manfaatnya. Seandainya ada manfaat tadi, kada sabanding. Jadi nang bagus dikawani siapa? Nang pertama dahulu tentunya bagus kita bakawan lawan Allah Ta'ala. Nah, kaya apa bakawan lawan Allah Ta'ala? Iya duduk bazikir walau saurangan. Nah, urang bazikir saurangan, arti bazikir tu babacaan napa-apa kah nang dibacanya tah? Baca Quran kah? Mangatik tasbih kah? Itu ngarannya bakawan lawan Allah Ta'ala. Ujar Nabi menyampaiakan ujar Allah Ta'ala, hadis qudsi artinya toh, "Ana jalisu man zakarani." Aku teman duduk orang nang berzikir kepada aku. Nah, jadi bila urang berzikir itu artinya bakawan lawan Allah Ta'ala. Walau Tuhan kada batampat, cuma hukumnya tuh kaya bakawan duduk betatai atau bahadapan duduk. Antu sabuting nang bagus dah. Kemudian nang kedua pulang bakawan lawan Rasulullah. Nah, yaitu dengan membaca salawat lawan sidin, menghadirakan ruhaniyah atau nur sidin, maingatakan itu hukumnya bakawan lawan Nabi. Membaca salawat, maingatakan nurnya Rasulullah, itu bakawan lawan Nabi, itu nang paling bagus sudah. Jadi bakawan Allah Ta'ala atau bakawan lawan Rasulullah. Kemudian nang ketiga lagi bakawan lawan wali-wali Allah. Itu nang nyata bermanfaat jua tah. Nang kaya apa caranya? Nah, itu di antaranya yaitu dengan membaca kitab-kitab mereka itu. Jadi maksudnya si pangarangnya itu nah, rohaniahnya pangarang tuh nang taparak lawan kita ketika kita misalnya mutalaah di rumah kitab Imam Ghazali nang dibaca, nah, atau kitab Habib Abdullah Al-Haddad misalnya nang dibaca, atau wali-wali nang lain. Nah, itu walau kelihatannya kita kitab nang dihadapi, cuma hukumnya itu bakawan lawan si pangarang tadi. Nah, itu nang bagus dah. Nang di luar daripada itu tadi lawan manusia ini di waktu-waktu tertentu aja. Wa anna zamana lam yasir ba'dahum khairan mimma kana. Dan bahwasanya zaman, waktu itu tidaklah menjadi sesudah mereka itu lebih baik daripada apa-apa yang terdahulu. Jadi zaman itu makin lawas makin rusak. Kaya itu hukumnya atau kesimpulannya tah. Zaman itu makin lawas makin rusak. Kada nang makin bebaik, kada. Nya umur dunia makin tuha. Jadi kita kaya membandingakan tuh kaya manusia jua, kadada manusia tuh nang makin tuha makin sihat. Makin tuha ni makin uyuh, makin uyuh aja. Ini makin lawas tapakai sudah. Kaya barang jua, makin lawas makin beburuk, kadada makin lawas makin bahanyar. Nah, kaya itu. Jadi kita ini amun membanding lawan zaman bahari, jauh banar rusaknya sudah zaman kita. Tapi masih untung aja kita pulang amun tabanding zaman nang akan datang, nang boleh jadi kita kada batamuan kaya apakah rusaknya zaman nang akan datang. Bal asyarra wa amarra. Bahkan zaman itu samakin lama, samakin asyarra, samakin jahat. Wa amarra, samakin pahit. Ya nang kaya kisah nang Nabi tadi tuh, paling bagus zaman Nabi. Nah, nomor duanya kan baturun sudah tuh zaman sahabat. Nomor tiganya zaman tabiin. Zaman tabiit tabiin makin manurun-manurun aja sampai kanu kita pang jauh banar sudah. Wa huwa ma dzukira an Yusuf ibni Asbatin annahu qala, yaitu sebagaimana yang disebutkan daripada Yusuf bin Asbat, bahwasanya beliau berkata, sami'tu Ats-Tsauriyya yaqulu. Ujar Yusuf bin Asbat, sidin berkata, aku mendangar, ujar sidin, bahwasanya Imam Sufyan Ats-Tsauri, salah seorang wali Allah Ta'ala itu pernah berucap, wallahi alladzi la ilaha illahu laqad hallatil uzlatu fi hadzal zaman. Nah, ini perkataan Imam Sufyan Tsauri. Ujar sidin, demi Allah, ini bersumpah, yang tidak ada Tuhan kecuali Dia. Sungguh telah halal uzlah pada ini zaman. Ini di zaman Imam Sufyan Sauri, kada tahu tahun berapakah, ya sekitar tahun 200-an lah Hijriah. Sekitar tahun 200-an lah. Ujar sidin, demi Allah, zaman ini nih halal sudah uzlah. Jadi seakan-akan sebelum itu tah, sebelum itu kada boleh lagi bauzlah. Kada bagus, bauzlah itu kada bagus. Karena orang nang bauzlah pada zaman bahari, model kaya di zaman Rasulullah tuh, itu rugi. Kenapa ruginya? Ya karena kada takumpul lawan manusia, padahal manusia ini penuh dengan berkah. Lalu kita menyendiri aja, kalah ibadat kita saurangan tuh lawan bagabung. Contohnya aja kan model kaya urang sambahyang, tah sambahyang saurangan tah lawan sambahyang bajamaah, kalah, kalah. Nah, jadi itu berkat takumpul lawan urang, tapi maksudnya urang nang baik-baik. Lalu kada bagus tadi bauzlah menyendiri tah. Nah, tetapi ketika rusak sudah malah marugiakan banar aja. Jakanya baibadat saurangan nyaman, imbahnya sudah takumpul urang bacampur lawan ria macam-macam aja lagi. Nah, itu baik saurangan pahabisannya. Nah, kaya itu tah. Lalu maksudnya di zaman Imam Sufyan Sauri aja sidin sudah basumpah demi Allah bahwasanya di zaman sidin itu sudah sidin kawa berfatwa bahwa nang ngaran uzlah itu ampih kada baik, menjadi boleh sudah halal. Lalu qultu ana, ujar Imam Ghazali nang sekitar mungkin 300 tahun kemudian atau tahun 500 nih. Ujar Imam Ghazali, wala in hallat fi zamanih, apabila halal uzlah itu di zamannya Imam Sufyan Sauri, fa fi zamanina hadza, maka di zaman kita ini di tahun 500 nih, wajabat wafturidat. Wajib hukumnya. Asalnya halal banar aja, tadahulunya kada boleh, imbah itu boleh, ada wayah ini wajib, ujar Imam Ghazali. Nah, itu maksudnya makinnya ai di zaman kita nah. Angkat pada halal lagi, wajib. Wa an Sufyana aidan, dan daripada Imam Sufyan Sauri pulang. Annahu kataba ila Ubadin. Ibad ya kalau lah. Ila Ibadin al-Khawasi. Beliau menulis surat kepada seseorang nang bangaran Ibad al-Khawas rahimahumallahu taala. Mudah-mudahan rahmat Allah mendapatkan keduanya. Nah, isi suratnya, amma ba'du. Kemudian daripada itu, fa innaka fi zamanin. Sesungguhnya engkau berada di satu zaman. Kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum yata'awwadzuna billah min an yudrikuhu. Engkau berada pada satu zaman yang adalah sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan keridhaan Allah atas sahabat-sahabat itu, yata'awwadzuna billah, mereka itu berlindung kepada Allah daripada mendapatkan zaman itu. Nabi mangisahakan sudah zaman, ciri-ciri zaman nang kada baik tah. Macam-macam tanda-tandanya, urang banyak kada sambahyangan lagi. Suguk menyuguk tadi tah, napa ngarannya, pina marajalila. Ilmu kada tapi diutamaakan lagi. Lalu sahabat balindung, mudahan kada batamuan. Kaya itu tah, mudahan kada batamuan kita lawan zaman itu. Nah, sahabat-sahabat balindung kepada Allah daripada batamuan lawan zaman itu. Sekarang ada kita, iya kita nang hidup di zaman nang kaya itu. Nah, jadi maksudnya kita nih tinggal hati-hatinya aja lagi tah. Mahindari kada kawa lagi kita zamannya, tinggal hati-hatinya. Fima balagana, pada apa-apa yang telah sampai kepada kami riwayatnya. Artinya riwayat bahwa sahabat Nabi berlindung daripada batamuan zaman nang rusak tadi, sementara kita nang manamui. Walahum minal ilmi ma laisa lana. Padahal sahabat-sahabat tadi mempunyai ilmu nang kita kada memiliki. Ilmunya jauh lebih kuat daripada kita. Imannya jauh lebih kuat daripada kita. Takwanya jauh lebih kuat daripada kita. Ya tu takutan batamuan zaman nang rusak, kalu-kalu taumpat rusak. Nah, lalu sekarang kita nang ilmunya cuma sadikit, imannya lamah banar, takwanya sadikit banar, lalu kita tacabur di dalam zaman itu. Lalu pina tanang-tanang haja lah, merasa kada rusak lah. Dan aturannya maksudnya kita itu waspada bujur-bujur, hati-hati bujur-bujur, takutan bujur-bujur. Fakaifa bina, maka bagaimana dengan kita, hina adraknahu, ketika kita menemui, mendapatkan itu zaman, ala qillati ilmin, atas sadikit ilmu. Ilmu kita sadikit, kada banyak kaya sahabat-sahabat Nabi. Wa qillati sabrin, sabar kita sadikit, kada banyak kaya sabarnya sahabat-sahabat Nabi. Nah, di antara sabar itu sabar manahan kada taumpat-umpat. Sabarnya sadikit aja, artinya kita bila inya pina manarik perhatian, bahanu kada tahan nafsu kita, balaluan tacabur ha. Ada urang bari tahan banar. Sahabat Nabi itulah nang halal itulah dibagi 10. Nang halal tuh mereka bagi 10, lalu diambil saparsapuluh. 9 par 10 ditinggalakan. Kaitu kakuatan mereka manahan nafsu tah. Ini halal ada di hadapan sudah, nang halal nah diambil saparsapuluh, 9 par 10 ditinggalakan. Supaya napa? Supaya antara mereka dengan nang haram itu jauh. Inya di balakang nang halal tu ada syubhat, di balakang nang syubhat itu ada haram, harta nah. Jadi lalu nang syubhat itu pandinding antara nang halal dengan nang haram, yaitu ditambahi lagi, tatambahannya pulang kada alang-alang 9 par 10 nang halal. Angka itu sifat sahabat, kakuatan sabarnya sahabat. Nah, kita pang tahan lah malihat. Amunnya ada nang halal, kukut bahabis. Bahkan kaina pulang kada tahan lagi ta, nang syubhat, kukut jua. Nah, kaya itu kita ni sabar kita kada kuat. Ulun ni lah, ni maaf-maaf aja pang lah, mampalajari tu lah. Ulama-ulama nang tuha ni kan ngarannya kita ni lah, bubuhan kalau di Jawa tu lah NU. Tu ulama-ulama nang tuha ni ya lah. Artinya kaum tuha tah. Ulun mamariksa hasil muktamar NU tu kan ada dibukuakan lah. Muktamar NU mulai nang pertama sampai nang terakhir nah, berapa puluh tahun tu dah. Ulun memperhatiakan itu fatwa-fatwa NU nah, hasil muktamar tadi tuh tentang masalah bunga bank. Cuma ulun kada ingat, kena pariksa pian ada aja tak kumpulan muktamar NU. Jadi nang di awal tu lah kada ingat tahun berapakah tu ada pertanyaan, napa hukumnya bunga bank kaya itu aja tah. Napa hukumnya menyimpan duit di situ? Itu fatwanya nang pertama itu haram. Kaya itu aja, ringkas, tegas, lalu tinggal dalil-dalilnya aja lagi, Qurannya, hadisnya, perkataan ulama, nang kullu qirdin jarra manfaatan fahuwa riban. Itu sabuting. Imbah itu beberapa puluh tahun kemudian pulang ada pulang nang betakun itu, rupanya kada tahu lagi bahwa bahari sudah ada pertanyaan itu, lalu ada pulang betakun, lalu dibahas pulang. Lalu fatwanya kada boleh, kaya itu tadi sama aja haram. An kecuali, an mulai bebuat kecuali sudah. Kecuali dengan niatan kita itu handak maamanakan duit. Niatnya tah maninggal duit di bank tadi tah. Nang babunga itu niat kita itu karena takutan duit kita itu kalau dicuntan maling atau dirampok urang dan kita kada kawa maamanakan, itu boleh maninggal duit di situ tadi dengan niatan tapinya untuk napa, maamanakan duit. Artinya dianggap darurat lah sudah, boleh. An, napa artinya, taringan sudah tah. Hukum tah. Beberapa puluh tahun kemudian pulang kaya itu nah, ada pulang pertanyaan itu, inya tuh nang mulai tahun 1920 kaya itu, 19 berapakah awal-awal nang pertanyaan pertama tuh. Imbah itu tahun 50, tahun 60 kaya itu. Ada pulang pertanyaan, lalu nang terakhir nang sudah ya tahun 80 90 lah, ada pulang pertanyaan itu tah. Sama aja pertanyaannya. Jawabannya napa? Tatap aja pang haram. Tatapi pulang, ada pulang batatapi tah. Menurut Al-Qaffal, jadi situ disebutakan tah, an, bahwasanya mengambil manfaat daripada barang gadai itu hukumnya boleh. Kan kaya itu pertanyaannya. Artinya napa? Maambil manfaat daripada utang piutang itu ada kaulnya nang mambulihakan. Itu memberi isyarat bahwa bunga bank tu kawa aja tu bataklid. Artinya napa nang ulun paham dari situ tuh? Ulama-ulama kita itu makin lawas makin lamah melaksanakan hukum. Itu aja kesimpulannya. Lagi awal tuh tegas banar haram, habis saya sudah. Ambahan itu haram kecuali darurat. Nang ketiga haram, tapi ada aja pang kaulnya. Kan kaya itu tuh, itu zaman ngarannya tuh. Jadi balain ulamanya, cuma sama aja organisasinya, sama NU. Tetapi ulamanya balain, ulama bahari lawan ulama manangah lawan ulama modern. Ulama NU nang wahini wallahu alam kada tahu lagi pang. Antu kaum tuha ta, ulun manilai banar aja kaya apa ulama bahari nang zaman Hasyim Asy'ari, kaya apa ulama nang zaman Wahid Hasyim, nang kaya apa nang zaman Abdurrahman Wahid. Nah, ini tiga generasi. Gus Dur artinya ta. Lain sudah, makin lama makin lama aja. Iya, nang kisah pahabisannya nih, ada orang datang, "Guru, kaya apa hukumnya anu, duit bunga nah?" Haram. Maka banyak guru ai, tatap aja haram, jar gurunya nah. Mana ada dalilnya? Banyak mana dalilnya, ini nah kitabnya nah, baca. Kullu qirdin jarra manfaatan. Inya guru ai, maksud ulun tu nah, inya talanjur-lanjur sudah diambil nah, sakalinya 100 juta. Jakanya lakun bulih tadi cagar handak ulun bariakan saparu lawan pian. Hadang dulu aku mancariakan di pinggir jar. Nah, iya balaluan tah. Sakalinya tadapat di pinggir. Tu kisah banar haja, kisah lulucuan maksudnya tah, bahwa pahabisannya malihat pina 50 juta cagar taka kantong saurang, ngalih banar mancari 50 juta. Iya, nang mancariakan nang di pinggir, nah ada aja nang mambulihakan di pinggir. An balaluan kita bataklid umpat nang ini aja, jar pahabisannya tah. Itu kisah banar aja pang itu tah, cuma kaya itulah gambaran dah. Amun nang sampai ulama tuh kaya itu aja. Makinnya ai nang kada ulama nah. Nah, kaya itu gambaran rusaknya zaman nah, handak kita bicarakan nah, jadi kada tapi kawa lagi kita nah. Iya, ulun sampai pulang kepada kesimpulan tuh, bila urang nih kadada beisian guru pambimbing, alamat sasat. Dasar bujur tah, membuktiakan banar di kada nang bahari haja itu tah. Mulai zaman Imam Junaid Al-Baghdadi sudah nang ampun ucapan tuh nang man la syaikha lahu fa syaitanu syaikhuh tah. Urang nang kada baisian syekh tuh syaitan nang akan jadi syekhnya. Nya kaya itu pang tadi tah, makin lamah, makin lamah iman, makin tagoda kita lawan dunia. Iya tadi tah, bacacarian kaul, bacacarian nang kaya itu. Nang kada tahu lagi nih nang ampun kaul ni siapa, kawa diikuti ya kada, kada. Nang penting kawa, ada dasarnya. Nang iyanya nafsu jua handak. Nah, tapi balain tuh kalau orang sudah baisian guru tuh, ujar guru, cucul jar sidin, habis saja sudah tah. Nah, guru itu ambil sudah, nah kaya apa bunganya? Banam jar sidin. Nah, sudah, kada kawa kada anu lagi, salamat tam balaluan bila urang baguru tuh kada bacacarian kaul lagi. Aku ujar guru kaya itu, habis saja. Dasar cucuk urang nang baguru, syaitan kada kawa memasuki. Nah, amunnya kita kada baguru, balaluan bapikir saurang ha ta, balaluan bacacarian kaul ha, musti mah bila bacacarian kaul, kaul nang cucuk lawan nafsu kita. Nang ini tegas mamadahakan kada boleh, nang ini di pinggir mamadahakan boleh. Tuh kembali kepada nafsu aja, bila nafsu handak, musti maambil nang boleh. Maka nang ngaran duit, siapa nang kada handak? An balaluan itu arti syaitan syaikhuhu tah. Amunnya urang baisian syekh pang, wani aja tadi disuruh guru banam, banam aja, yakin kada bataha mangurangi rajakiku jua. Ini haram, banam, banam sudah, salasai aja sudah, rajaki kada bakurang, kaina datang aja nang halal, maka dasar bujur, lalaluan datang aja, sama banyaknya, bahkan kadang-kadang lebih banyak lagi nang halal datang. Han, mantap aja hati balaluan dah, nang dasar rajaki kada bataha bakurang. Anda, wa man yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh, wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, kada sarana takakat nang haram atau nang syubhat itu. Amun Muhammadiyah pang, ujar Muhammadiyah, ulun mandangar saurang itu si siapa katuanya tah, Din Samsudin. Ujar Din Samsudin, menurut kami Muhammadiyah bunga bank itu syubhat. Wah, ini mah anda kada diharam lagi, sudah dipindahnya ke syubhat. Bilanya syubhat tuh napa ai balaluan? Artinya ya Kada haram tadi apa kaya itu haja tuh balaluan tuh, kada ada lagi kisah nang wa man waqa'a fi syubhat waqa'a fil haram tuh, kada mau, kada betah tabaca. Sakit bila tabaca nang itu. Nah, jadi sama dengannya bila syubhat tuh lain pada haram, itu bilanya kada haram tuh kurang labih lawan halal balaluan. Nah, balaluan tagiting-giting aja, tamakan jua pahabisannya tuh. Nah, sama aja jadinya sama dengannya tadi tuh. Walaupun ulun tuh memperhatiakan tuh, amunnya urang memahami, itu seandainya bujur jua tuh perkataan Imam Al-Qaffal tadi tuh, itu lain kisah sebenarnya kan, cuma ya tuh dipaksaakan tadi tuh di dalam hasil muktamar NU tuh. Itu di dalam Imam Qaffal tadi ujar sidin, barang jaminan bagi urang bahutang itu secara hukum, secara umum tuh kada boleh dipakai gadai tuh. Ini kita parlu duit sajuta, tapi urang kada hakun mahutangi amun kada ada jaminan, lalu kita jurung sapida motor. Itu sapida motornya itu maukuf, kada boleh dipakai. Misalnya tahutang 2 bulan, kena aku hanyar bayar. 2 bulan itu dijurung sapida motor, cuma nang ampun sapida motor kada boleh mamakai, nang mahutangi kada boleh mamakai. Sampai inya kena batahur, hanyar dijurung sapida motornya, jaminan banar haja. Itu hukumnya maukuf, kacuali Al-Qaffal tadi nang mambulihakan dipakai salama inya balum bayar. Itu aja, kada ada kisah, kada ada kisah bunga bank tadi. Kan cuma dikakaitakan aja, dikakanaakan supaya ada nang kawa mambulihakan mamakan bunga bank itu. Kan lalu dalilnya tadi kan itu hutang piutang, jadi disamaakannya tah hutang piutang nang mahutangi maambil manfaat, yaitu mamakai sapida motor. Ka situ maandak manganaakannya tah. Ini pulang hutang piutang, lalu nang ini mambari labihan, itu manfaat jua, jadi sama aja kaya itu, berarti boleh jua. An jauhnya jua ulun maanu. Ini ulama-ulama nang wayah ini nih, NU nih. Ini maaf aja jua, makanya ulun minta maaf badahulu tah supaya jangan sarik tah. Ini Indonesia nih tingkatannya nah, muktamar tah. Cuma ulun kada marandahakan siapa-siapa, kada, cuma sakadar kita mambari pandangan bahwa makin zaman tuh makin lawas makin bakurang kualitasnya. Kacuali urang-urang nang baisian syekh nang akan tatap tegas. Nang ujar Nabi, "La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq hatta ya'tiya wa'dullah." Akan tetap ada segelintir daripada umatku yang berpegang di atas kebenaran, berjalan di atas kebenaran sampai datang hari kiamat. Dan ulun mayakini itu adalah urang-urang nang baisian syekh. Urang-urang nang sanadnya itu basambung lawan Rasulullah. Kada tapangaruh tadi tuh lawan fatwa, "Wa in aftauka wa aftauka wa aftauka." Itu hadisnya nang kaya itu tuh, nang istafti qalbak dah. Ujar Nabi, takuni hati ikam, biar fatwa ulama kaya ini, ada nang fatwa kaya ini, kada diumpati, nang penting hati kita kaya apa. Nyata aja sudah, jelas aja sudah tuh. Imbahnya ujar Nabi haram, haram aja sudah, kada usah baubahan lagi, kada usah dicacariakan jalannya lagi, karena bila kita tanang batunduk kaya itu, nah, nang jadi aku nih mamilih ini napa, musti nafsu, musti nafsu. Jadi apabila sudah nafsu tu alamat aja, innan nafsa la ammaratun bisu. Nya nafsu handak tadi. Contohnya tadi cagar dibari urang 50 juta, balaluan mancariakan aja kaulnya. Nah, berarti nafsu kalo tah. Amunnya nafsu kadada umpatan, tegas saja, benam. Wah, contohnya ya kaya itu lagi tah. Nah, maka ngalih tu mencari ulama nang wani baucap kaya itu tah. Amun kada nang dasar dapat hidayah bujur-bujur tah, nang ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun nih, nang wa hum muhtadunnya nah, amun kada dapat hidayah kada kawa tegas kaya itu. Nya dasar kada kapingin lawan dunia napa-apa lagi tuh, hukum Allah nang penting tegak kaya itu. Masalah urang sarik-sarik, nah, masalah urang babida pendapat biarakan aja saja, nang penting andiku bujur. Bacaannya jelas dan kada bakias-kias nang dikakanaakan tuh, nang nyata-nyata aja sudah. Ujar Nabi, satiap utang piutang ada maambil manfaat, itu riba, jelas saja sudah tah. Nah, ulama bahari kaya apa? Contohnya Imam Malik tah. Sidin mahutangi urang, lalu bajalan kana apa ngarannya, kapanasan tah, lalu baduduk di banaung satumat di palatar urang, lalu kaganangan, ujar sidin, aku tahu mahutangi urang nang ampun rumah nih, aku indah maambil manfaat banaung di halaman rumahnya, kan sampai kaitu karena dianggap sidin ini maambil manfaat, yaitu dihindari. Itu sabuting contoh aja tuh lah, karena riba nih luar biasa wahini nah, diulah urang ngaran macam-macam administrasi, napa-apakah ditasmiahinya. Nang ngaran babi tuh lah ditasmiahi napakah? Ditasmiahi celeng. Ditasmiahi napakah lagi, kada tahu jua ngaran-ngarannya tuh, tatap aja babi. Atau minuman keras tuh, napa-apakah dingarani urang, bir, khamar. Ya kalo lah, sama aja tuh, bandanya ya itu-itu jua. Wa qillati a'wanin alal khair. Di zaman kita ini tadi pertama sadikit ilmu kita nih. Nang kadua kita ini sabar kada kuat kaya urang bahari, tamasuk sabar di dalam manahan nafsu daripada nang haram-haram. Kamudian wa qillati a'wanin alal khair, pulang kita ini sadikit banar baisian panolong atas kabaikan. Nah, nang jaka misal tadi ulama tadi tuh nang bapatwa tegas tadi hukumnya tah, itu nang mambila ngalih banar, kecuali nang cinta bujur-bujur ha, amun nang lain belaluan biar kada wani terang-terangan bagimit manggarunum, kakarasan hukum ja belaluan kaitu haja tah, jauh manolongi. Nah, artinya malah mamusuhi. Padahal aturannya nang bujur itu dibela, cuma kita mancari pambela nang banar ni ngalih. Jadi model kaya berjuang managakakan hukum Allah tu model kaya saurangan. Sakitnya tu ada urang bahari bagutung ruyung. Jadi nang jahat tu nyaman lakasnya habis. Ada ini nang jahat nang bagutung ruyung, nang bujur ini saurangan. Handak manang nang saurangan ni ngalih banar. Jadi dasar bajauh sudah, paraya umpat bapandir lagi, kaya itu haja paling nyaman sudah nah. Nah, jadi ya paling bapandir ya nang papadaan kita kaya ini haja nah, mambari nasihat ngarannya nah, nang kaya ini nang bujur nah. An siapa hakun haja jua pulang mamagang, amun pina di tangah urang banyak, kada bataha kita kalah suara sudah. Ya, ulun biasa jua sudah, jaka kaya mahadiri tu biasa takumpulan ulama-ulama kaya itu. Ya, membicarakan misalnya masalah riba tadi bujuran tuh nang ada hampir 100%, ya 99% lah. Fatwanya ya tadi bagiting-bagiting tadi pina banyak nang mambulihakan aja jua pahabisannya tah. Ya jar ulun babasunyi paraya umpatan bapandir lagi ah. Kadada kawa lagi nang tagas-tagas tu, pina kada kawa lagi kaya itu lawan hukum Allah Ta'ala nah. Nya napa nah, inya saurang tagawi jua. Wa kadarin minad dunya, dan kakotoran daripada dunia. Wa fasadin minan nas, dan daripada karusakan daripada manusia. Fa alaika bil amril awal. Maka atas engkau dengan perintah nang pertama. Wa alaika bil uzlati, dan atas engkau dengan uzlah. Wa tarkil jadali, wa tarki mukhalatatin nasi. Al-amrul awal tu lah diri kita nang utamanya dahulu tah. Nya kan pamulaan banar nang disuruh ni diri kita. Kamudian nang kadua hanyar kaluarga kita, hanyar nang katiga masyarakat lingkungan kita, kaya itu kalu lah. Nah, jadi nang utamanya diri saurang haja dahulu masing-masing dah. Amun handak diperluas jua, ya tadi rumah tangga kita haja masing-masing, kaya itu ai lagi dah. Itu arti fa alaika bil amril awal dah. Wa alaika bil uzlah, dan atas engkau dengan uzlah. Wa tarkil jadal, dan jangan jua katuju mahuali urang, bahujung tahual banar haja, basusunyi haja. Liatakan nah urang, urang handak mamilih kaul nang ini, kaul nang ini, liatakan urang, bahkan nang urang dirubahnya, mantuk haram tadi jadi syubhat, mantuk syubhat jadi halal pahabisannya pulang. Bahkan bisa dari halal jadi sunat, jadi wajib. Ada aja tah ulama-ulamanya nang kaya itu tadi tah, nang bapatwa dengan napa ngarannya, dengan nafsunya, dengan pandapat pikirannya aja, kada mamakai Quran lagi, kada mamakai hadis lagi, dicacariakannya, dikakanaakannya. Jangan dihuali, liatakan haja, inya baujung kita disariki urang banar haja, dipakai urang kada jua. Kada betah dipakai urang tah, fatwa kita nang bujur tu kada betah dipakai urang, baujung kita disariki urang. Jadi baik basunyi haja lagi. Kada badusa, basunyi tu kada badusa. Amun cagar jadi mudarat banar haja pang amun bapandir. Ini bacaannya kan di Quran, "Fadzakir in nafa'atiz zikra." In itu syarat, syartiyah. Fadzakir, bari paringatan apabila paringatan bermanfaat. Artinya amun anggaran diasi urang, didangar urang, hanyar bapapadah. Amun anggaran disariki urang, jangan bapapadah. Jadi makanya di mana tempatnya maamalakan fadzakir? Itu bagi urang nang cagar mandangar, cagar maasi. Dan itu cuma satu-satunya tampat tuh di dalam majelis taklim nang kaya kita ini aja. Urang nih hakun datang, handak, memang niatnya handak mangaji lawan kita, itu kita kawa baik sangka, berarti urang nih cagar maasi, itu gin balum tantu. Amun kita nih urang kada handak mangaji lawan kita, kita datangi, kita padahakan salah, nyata sudah dihual urang. Karena jaka inya handak mamakai ujar kita, inya datang. Ada ini inya kada, bahkan inya balain pandapat lawan kita, bahkan kita nang dianggapnya salah, lalu kita nang dianggap salah ni datang manyalahakan andihnya, mahujung ka sarik urang banar aja. Nah, jadi kada badosa kita, kada nang itu maninggalakan amar ma'ruf nahi mungkar, kada. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar nang bisa terjadi itu cuma kapada urang-urang nang datang aja. Di situ aja cukup aja sudah, ini boleh, ini disuruh, ini dilarang, padahakan itu sudah, nang di jauh-jauh itu kada kawajiban kita. Amunnya kadada nang datang pang, nah makinnya kada ngalih lagi, habis ai sudah. Gasan diri kita aja, gasan diri kaluarga kita. Al amrul awalnya tadi napa? Qu anfusakum wa ahlikum nara, itu aja tah. Nah, jadi kaya itu maksudnya nang kita nih disuruh uzlah. Jadi ulun saurang ni kada tapi katuju nang disaru urang, banyak aja pinanya nang manyaru nang jauh-jauh tuh, bahkan ada urang nang manyaru ulun tuh di luar provinsi, makin yang di luar kabupaten sudahnya tuh lah ada. Alhamdulillah kada biasa dihakuni. Ulun asa bangalih-ngalih aja, gasan napa aja ulun bajauh-jauh ka situ caramah macam-macam dah. Amun nang cagar bararamian banar aja dipakai urang kada jua. Baik nang mandatangi aja sudah ini gin. Cukup aja sudah. Ya, asa lain sudah zamannya tuh lain. Nah, jadi sakadar napa ujar urang tuh, ya seremonial kah ngarannya tuh, kisah bararamian ada acara ini bulan Rajab misalnya tuh, asal umpat barajab jua, undangannya dari provinsi lain, dari kabupaten lain, rasa hebat sampai di situ aja tuh, cagar mamakai kada jua. Nah, cuma rasa bangga kena tah, nang di Kapuh artinya hakun datang, wah kaya itu. Kami siwaakan, anu, tukarakan tiket pesawat. Oh, nang ini jua asa hibat jua disiwaakan urang pesawat, bah. Jadi padahal kada apa-apa aja tadi dah. Apalagi nang diunting misalnya berapa kira-kira nah amplopnya. Kan kaya itu aja tah. Jadi dasar cocok aja sudah, kada usah nang kaya itu lagi tah. Kita nang seadanya aja sudah. Nah, nang urang datang bujur-bujur handak mangaji, dilajari, nang mana kada datang kada usah. Jadi ulun bingung jua urang nang kuliling-kuliling ka mana-mana caramah, nang lingkungannya saurang misal kada diurusi jua, nah apa nang dicari? Ih, bajauh-jauh datang ka mana-mana kuliling dakwah nah. Nah, padahal nang diwajibakan tadi rumah tangga atau jiran saurang tah nang mana hakun baparak jua, ini kada taurusi misalnya tah. An ngalih tu maandak ikhlas, di manakah andaknya ikhlas tah? Fa inna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qal, "Fil uzlati rahatun min khulata'is su'i." Nah, tadi minal jadali adalah wa tarki mukhalatatin nas, dan meninggalkan bercampur lawan manusia. Maka sesungguhnya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu berkata, ujar sidin, di dalam uzlah itu adalah istirahat. Arti istirahat tu salamat, maksudnya kada taganggu, min khulatatis su'i, daripada bergaul, bercampur-campur dengan orang nang jahat. Wa fi misli hadza qila, pada yang seumpama inilah dikatakan orang di dalam syair, maksudnya, hadza zamanul ladzi kunna nuhadziruh. Ini adalah zaman. Maksudnya zaman ini nih, yaitu zaman yang kunna nuhadziruh, adalah dahulu kita berhati-hati atau kita takut daripadanya. Nang kita tuh takutan kalu-kalu batamuan. Iya ini nang ditakutani urang zamannya tuh, iya zaman kita ini nah. Fi qauli Ka'bin wa fi qauli Ibni Mas'udin. Nang di dalam perkataan Ka'ab dan di dalam perkataan Ibnu Mas'ud. Nah, perkataan Ka'ab itu nang tadahulu lagi tuh sudah ada jua Ibnu Mas'ud tadi, iya nang terakhir tadi, nang di dalam pengajian kita nang lalu tah. Dahrun bihil haqqu mardudun bi ajma'i. Zaman. Zaman nang kita hidup nah. Ini adalah zaman bihi al-haqqu mardudun. Kebenaran itu di zaman itu ditolak bi ajma'i, seluruhnya. Nang bujur artinya kada ditarima urang. Iya ini zamannya. Bilanya kita mamadahakan nang bujur, dimusuhi urang. Nah, dipadahakan urang salah, inya nang salah jadi bujur, nang bujur jadi salah. Itu zamannya dah. Wa zulmu wal baghyu fihi ghairu mardudi. Adapun kezaliman dan melewati batas padanya itu ghairu mardudi, tiada ditolak. Bahkan itu nang pina paling bujur sudah, padahal isinya zalim, melewati batas. Artinya melanggar hukum Allah, tasalah itu nang dianggap bujur, diliatakan urang aja. Betarbangan dahulu ya Allah lah, galu banar kada bulih, haram jar. Padahal sampai wahini ni kada ada sabuting pun kitabnya nang mamadahakan itu. Mana ada kitabnya mamadahakan batarbang waktu bamulutan haram tah. Sampai wahini kada ada nang kawanya mencariakan kitabnya. Adapun nang mamadahakan sunat ada. Kan itu ajaibnya tah. Ada kitabnya tah, bacaannya jelas-jelas mamukul tarbang di waktu maulid itu sunat, ada bacaannya. Nang mamadahakan haram kadada. Kadada kitabnya sampai hari ini nah. Lalu dipadahakan itu nang mamadahakan bulih itu kada kawa diparpagangi. Itu artinya ulamanya kada bulih dipagang, itu aja alasannya. Adapun nang mamadahakan haram tadi kada bakikitapan napa-apa, pokoknya haram. Kan ajaib kalo lah. Jadi nang benar tu ditolak. Lalu sekarang nang nyata-nyata haram, misalnya aja baorkes macam-macam ya kalo lah, bedangdut nang bajunya kelihatan salawar dalam. Saikung kadada nang bapatwa, barataan sunyi. Artinya nang nyata-nyata kita sapakat itu haramnya tuh, bibinian mambuka aurat di atas panggung, bajugit-jugit, kadada nang mambari patwa napa-apa, sunyi aja barataan. Baik nang di atas panggung atau nang di TV, macam-macam. Kagiatan kontes-kontes banyanyi macam-macam tah, saikung kadada nang bapatwanya. Kan rami barataan dudukan maliatakan. Artinya napa maka nang urang bamulutan batarbangan nang diurusi, jaka pang nang nyata-nyata haram itu. Cuma kaya itulah kanyataannya sudah tah. Nang ini rame banar, pokoknya kaya perang sabil tu pang, bila inya batarbangan kita bamatian tadi pang, kami siap perang. Uma. Mudil kaya nang liwar jahatnya. Padahal urang mambasarakan Rasulullah, seandainya jua tuh khilafiyah jua ada nang maharamakan, ada nang mahalalakan, ya tuh kita supaya saling mahormati, kan aturannya kaya itu tah. An ini lawas pang sudah tah, berlalunya tah. An cuma ini tatap ada aja lagi nang masih karas-karas tuh, tatap ada aja lagi tah. Cuba pang nang karas-karas tuh baca, ambilakan kitabnya nah, mana inya nang bacaannya jelas-jelas itu nah, batarbang, bamulutan, mamakai tarbang, hukumnya haram, mana inya kitabnya. Nang ada tuh mamaham-maham banar aja kias-kias nang kada jelas jua kiasnya dah. Lawan akal sapalih tuh itu nang diulah fatwa, nang nyata-nyata ada bacaannya dipadahakan kawa baib kada kawa diparpagangi, an apa dilalaluakan banar tah. Dan cuma kaya itulah tadi bacaannya, dahrun bihil haqqu mardudun bi ajma'ih, wa zulmu wal baghyu fihi ghairu mardudi. Di anu kita nih lah, budaya atau lah, termasuk bagus saja sabujurannya tah. Bila inya mangaji nih lah, ulun nih alhamdulillah lah, mulai kai kaya itu lah nang ulun tahu tuh, mamarina kaya itu ada julak baisian. Kemudian abah ulun saurang tuh, alhamdulillah gawian tuh kurang labih kaya ulun nih, maajar aja gawian nih, mambacaakan kitab mulai bahari tuh di langgar-langgar di rumah. Itu nang ulun parhatian di antaranya tuh lah, itu biasa lah jamaahnya nah, murid-murid nah, itu bahadiah. Jadi ada nang di atas kipas, bahanu maandak kaya itu duit, handak bulik tah, ya, nang bahari itu zaman 100 rupiah, mulai zaman 5 rupiah bahari tah, ya, dikumpulakan dijurung ai bahadiah lawan paguruan nah. Ya, jadi biasalah sudah kaya itu tuh, itu budaya dan itu bagus saja. Kaya itu tuh kada tasalah tuh bahadiah lawan guru, walau si guru kada bulih maharapakan apa-apa. Ada ini kan bacilingan ya kalo lah, ada cilingan diandak tah. Itu memang itu kalau urang kita mamparhatiakan itu zaman Rasulullah sudah kaya itu. Lah, zaman Rasulullah tah kada tasalah, artinya kita berbuat baik lawan paguruan kita nang mambari kita ilmu, bahkan kita maanggap kada sabanding ilmu nang dibari sidin lawan aku ini lawan misalnya aku mambuat kacilingan bahadiah lawan sidin 1.000 rupiah atau 2.000 rupiah, kada kawa ditanding. Ilmu sabigi itu aja tuh lawan sajuta rupiah pian mambari duit tuh kada kawa manyamai nilai ilmu nang didapat, karena ilmu tuh kada kawa ditanding lawan harta. Ya cuma sakadar tadi maamalakan hal jazaul ihsan ilal ihsan, samampu-mampu kita. Anu itu ujar Allah tuh nang malajari di dalam Al-Quran, "Idza najaitum, ya ayyuhalladzina amanu, idza najaitumur rasul, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah." Ada ayatnya tah. Ujar Allah, wahai urang baiman, apabila ikam ne duduk di hadapan Nabi, bailang ka rumah Nabi, mandangar pandiran Nabi, atau ada hajat lawan Nabi, itu musti ikam bahadiah makalahan lawan Nabi. Jangan ampun sidin aja nang diambil ilmu sidin, nasihat sidin. Adalah jua andih ikam, tu parintah Allah, bukan Nabi nang maharapakan. Jadi itu ngarannya lalu manjadi adab murid terhadap guru, biasa bahadiah lawan paguruan. Itu sabuting pelajaran dahulu lah. Artinya itu kada tasalah tah. Lalu kita di Sakumpul kaya itu lah. Itu kadada istilah cilingan gasan guru tuh kadada. Itu secara umum memang ulun saat pangatahuan ulun di Martapura kaya itu kadada kisah bacicilingan itu kadada. Itu bedanya lawan kita di Kandangan di rantau nah. Nah, lalu padahal itu adab parlu dilaksanaakan, kaya itu adab itu parlu dilaksanaakan supaya ilmu kita tuh babarkat. Hanya urang-urang tartantu aja nang paham, nang bahanu ada mangirimi amplop lawan guru karena kadada nang langsung, nang sabulan sakali, ada nang satahun sakali tah menyampaikan. Cuma secara umum banyak nang kada mangarti adab itu tah. Lalu diadaakan tadi nang kisah bahadiah lawan guru sakali saumur hidup. An sakadar kamampuan kita, iya tu nang diatur waktunya, waktu musafahah. Masya Allah, ributnya luar biasa. Fitnahnya luar biasa. An padahal itu kadada tasalah sama sakali manurut pahaman ulun. Adalah salahnya urang murid bahadiah lawan guru? Kadada tasalah napa-apa, bahkan itu suruhan. Itu gawian daripada mulai sahabat lawan Rasulullah bahari, murid bahadiah lawan guru. Dan memang bahkan kalau handak ilmu babarkat, kaya itulah makalahan adab lawan guru tah. An ada, karena kita di sini sudah aja tadi saban kalian pengajian ada bahanu 1.000, 2.000 mambuat, ya itu cukup aja sudah. An ada pun nang kadada sama sakali tadi, padahal mangaji ada 10 tahun mangaji kada biasa bahadiah lawan guru, iya lalu nang pina kurang barkatnya, lalu disuruh bahadiah sakali saumur hidup nang manfaatnya gasan kita jua. Ulama-ulama bahari kaya itu, padahal jaka mambaca kitab-kitab, mendangar manakib misalnya lawan Syekh Saman, urang maambil tarikat lawan Syekh Saman, masing-masing bahadiah emas dan perak dan sebagainya. Itu memang adabnya kaya itu sudah. Nah, pulang si guru ini kaya itu jua mulai zaman Rasulullah, Rasulullah kada pernah gasan pribadi, itu dibagi-bagiakan sidin pulang. Kaya itu Syekh Saman tiada tertinggal di tangannya walau sadikit jua pun. Kaya itu jua pulang guru kita, dah kadada salahnya itu mengikuti kalakuan urang bahari barataan. An cuma hebohnya luar biasa, fitnahnya luar biasa. Adapun nang nyata-nyata, tadi toh nang ini sudah bagajih ditugasakan ini, cuma kada mau bila kita baurusan kacuali dapat duit pulang. Itu nang ngaran sogok, tapal, suap, korupsi tadi tah. Itu sunyi aja barataan. Adapun nang imbah tuan guru baulah gawian tah, an cuma inya pina kada tapi tadangar urang lain, lalu jadi fitnah, padahakan macam-macam ai, handak mencari duit, handak kamumurahan manukar surga, macam-macam kaya itu, fitnahnya luar biasa. Ini maksud ulun, inilah nang disebut dahrun bihil haqqu mardudun bi ajma'ih, waz zulmu wal baghyu fihi ghairu mardudi. Nang bujur itu barataan ditulak, tetapi imbahnya nang salah badiam barataan. Napa maka marganya? Karena di hati tadinding, kada tabuka nang ngaran ilmu nang bermanfaat, kada tahu lagi. Akal pikiran itu sudah manjadi pagangan, kada ilmu, kada hidayah dari Allah lagi. Nah, maka akal nang dipangaruhi oleh nafsu, dipangaruhi oleh syaitan. Iya nang bujur sangkan salah, nang salah sangkan bujur. In dama hadza, apabila berkekalan nang kaya ini, walam tahdus lahu ghiyarun. Walam tahdus lahu ghiyarun. Apabila berkekalan yang seperti ini dan tidak terjadi padanya sesuatu nang marubah, ghiyar itu sesuatu nang marubah. Lam yubka mayyitun walam yufrah bimauludin. Niscaya tidak ditangisi lagi urang nang mati dan tidak gembira lagi dengan urang nang lahir. Nah, artinya luput barataan tu nang aturannya urang mati ditangisi, kada ditangisi. Aturannya ada lahir gembira, kada gembira. Artinya saraba luput aja barataan. Nang aturannya ditagur, badiam aja, nang aturannya didukung, malah ditantang. Amun kada biar, tapi nya amun kada ada nang marubah, cuma insya Allah tah ujar Nabi kita jua toh ada aja kaina nang mambujurakan satiap 100 tahun sakali. Allah Ta'ala mautus sasaurang ulama nang akan mambujurakan zaman nang rusak itu satiap 100 tahun sakali. Nah, jadi amunnya kita sampat batamuan urang nang mambujurakan nang salah-salah tadi tu, di situlah seharusnya kita mandukung. Nah, cuma itu kaya zaman Rasulullah jua pulang, bilanya ada nang kaya itu, ada pandukungnya, itu contoh urang baiman. Ada musuhnya, itu bandingan kaya urang kafir nang malawan lawan inya. Ada jua nang baparak, tapi sabujurnya ada tujuan lain, kada pandukung, walau kada tarang-tarangan manantang, ngarannya munafik. Nah, itu. Ih, kaya itu tah, bilanya ada urang nang berdiri di atas kebenaran. Walaqad wajadtu an Sufyan ibni Uyainah annahu qal. Dan aku telah mendapatkan, ini perkataan Imam Ghazali nih, daripada Sufyan ibnu Uyainah, bahwasanya beliau berkata, qultu li Tsauri, ini berkata kepada Imam Sauri, cuma sama ngaran berarti nih lah, ada Sufyan As-Sauri, ada Sufyan ibnu Uyainah. Ausini. Nah, ini Sufyan ibnu Uyainah itu minta wasiat, minta nasihat lawan Imam Sufyan Sauri. Faqala, lalu ujar sidin, ujar Imam Sufyan Sauri, aqlil min ma'rifatin nas, itu wasiatnya, kurangi daripada berkenalan lawan manusia. Ada wahini urang katuju mencari kenalan sebanyak-banyaknya, melewati Facebook. Banyak baisian kawan ja asa himung tah, padahal cari kawan itu nang bermanfaat. Qultu yarhamukallah. Lalu nih mandangar nasihat tadi tah, disuruh bakurangi bagaul nih, bakanalan. Lalu ujar sidin, yarhamukallah, mudahan pian dapat rahmat Allah. Alaisa qad jaa fil khabar, bukankah sudah datang di dalam hadis, aktsiru min ma'rifatin nas? Ada zamannya tuh Nabi bahari tuh lawan sahabat-sahabat tuh, banyaki jar Nabi bakanalan lawan manusia. Nah, makanya tadi ini harus tahu hadis nang ini wayah apa mamakainya, nang ini wayah apa mamakainya. Di sini nih amunnya kada urang-urang nang tabuka bujur-bujur dada atau kada, balum tarang hati, balum dapat nur, bisa tasalah mamakai kaina, manyalahakan urang nang bujur, padahal andi urang ini dalilnya nang cocok dipakai di zaman ini, nang ini hadisnya, ada ini dipakainya kaina di zaman nang kaya apa keadaannya. Dan ada khabar tadi artinya daripada Nabi, bahwasanya perbanyak mengenal manusia, fa inna likulli mu'minin syafa'atan. Karena sesungguhnya bagi tiap-tiap urang baiman itu ada syafaat, artinya ada pertolongan. Nah, jaka kita ada berkatnya. Ini makin banyak bakapatuhan, makin banyak kita dapat berkat daripada urang baiman. Nang kaya di majelis ini aja nah. Makin banyak nang hadir, makin banyak imannya, makin banyak berkatnya. Ya diumpamaakan ja kaya kita nih lah, walau kita nih kirit-kirit lampunya, jaka kaya lampu tuh nur iman kita nih kirit 5 watt aja kita nih saikung. Nah, tetapi ketika misalnya bakumpul 1000 urang, 5 watt itu akan menjadi 5000. Nah, ketika kita bubar, ketika kita bulik, itu cahaya nang kita bawa bulik itu bukan 5 watt sebagaimana kita tulak, tetapi 5000 sebagaimana kita dapatakan waktu kita bakumpul lawan urang banyak tadi. Kan masing-masing bulik tuh membawa 5000 watt, kada kawa dibandingakan tuh untungnya. Kan kaya itu, itu seluruhnya tuh perkumpulan urang baiman tuh. Makanya misalnya aja kisah sambahyang berjamaah aja tah, di masjid nang parak nih tasadikit urangnya, masjid nang jauh tabanyak, itu sunat kita manuju masjid nang tajauh untuk mendapatakan berkat nang banyak. Kaya itu tuh hukum fikih tah. Nah, jadi lalu di sini tadi nang dipakai kisahnya tadi tah. Nah, samantara tadi Imam Sufyan Sauri menyuruh kurangi begaul, jangan tapi banyak betamu manusia. Nah, balawanan jadinya nah. Qala. Lalu dijawab oleh Imam Sufyan Sauri, "La ahsibuka ra'aita qattu ma takrahu illa mimman ta'rifu." Tiada aku mangira akan dikau bahwa engkau malihat sama sekali apa-apa yang engkau benci kecuali daripada orang-orang yang engkau kenal. Qultu ajal, aku jawab, iya. Summa mata, kemudian mati. Lalu ujar Imam Sufyan Sauri, bukankah apa-apa nang kada manyanangakan lawan ikam tah, itu musti datang daripada urang nang parak, iya kalo? Lalu dijawab oleh Ibnu Uyainah, inggih. Nang kada nyaman, kada nyaman ni musti datang daripada nang parak. Mun nang jauhnya kada maaur-aur. Amun kita kahilangan aja musti malingnya parak, ya kalo? Nah, namanya jauh tangannya kada sampai. Nah, nang mamukul kita misalnya musti parak urangnya, iya kalo lah? Nang manyakitakan hati kita pandirannya tu musti parak. Amunnya jauh kita kada mandangar. Jadi kaya itu dikukurangi aja lagi tuh, baparak-parak manusia. Inya nang manyakiti banyak nang paraknya, nang manyamani jarang. Kan lalu imbah itu maninggal. Imam Sufyan Saurinya nih maninggal. Lalu imbah sudah maninggal, faraaituhu ba'da mautihi. Lalu ujar Sufyan Ibnu Uyainah pulang, aku tamimpi batamuan sidin pulang nih. Batamuan paguruan nih imbah sudah maninggal. Lalu fil manami bihijajin. Dengan waktu beberapa musim haji, artinya beberapa tahun. Hijajin itu sanatin, artinya sinina, bisinina. Bisanawatin sama aja tuh, bia'wamin sama aja jua tuh. Beberapa tahun maksudnya tuh. Faqultu, beberapa tahun kemudian tamimpi batamu paguruan kaya itu. Lalu di dalam mimpi tadi baucap sama kaya lagi hidup aja tuh, bilanya batamuan minta nasihat, ausini, bari ulun wasiat. Lalu napa? Faqala, ujar Imam Sufyan Sauri di dalam mimpi, ya itu sama aja, aqlil min ma'rifatin nas mastata'ta. Kurangi daripada mengenal manusia semampu-mampu engkau. Fa innat takhallusa minhum syadidu. Karena berlepas daripada mereka itu sulit, berat. Ya, amunnya kita nih sudah patuh lawan manusia, ngalih banar maampihi, ngalih banar mamutusakan. Nah, maka tadi walau kita merasa banyak mudaratnya, jakanya kada patuh sama sekali, salamat kita. Munnya sudah patuh, iya tadi macam-macam. Nya jarang tadi nang manyamani, nang banyak tu katuju mangangalihakan. Walaupun bahasanya kada pang mangangalihakan, tah, bahasanya handak maambil barkat pian. Ujar kaya itu pang bahasanya, tah. Cuma sama dengannya kan mangangalihakan. Ada nang bapadah bujur-bujur nih, maaf banar ja ulun mangangalihakan pian. Jangan badahulu cuma inya minta maafnya itu nang ngalih banar pulang, tapaksa dimaafakan. Macam-macam mangangalihakannya tuh, handak minta ngaran anak lah, handak minta nikahakan lah, handak minta hadiriakan, macam-macam lah. Walhasil isinya barataan tadi mangangalihakan. Cuma inya pintar banar badahulu minta maaf tadi, tah. Minta maaf maaur-aur pian aja, minta maaf mangganggu, nah, minta maaf ulun mangangalihakan. Jadi tapaksa aku maafakan. Kaya itu aja lagi, tah. Padahal jua ai kulir banar kaya itu, tah. Wa qad qila fi ma'na hadzal khair nazman. Dan telah dikatakan pada ini makna, fi ma'na hadzal khabari, pada ini makna hadis nang tadi, nazman, akan sebuah nazam, artinya syair. Wallahu a'lam, situ aja lah. Nah, kita imbah ini untuk pengajian hari Rabu istirahat panjang. Jadi hari ini sakali ini aja. Sesudah itu insya Allah kena mendengar beritanya aja pulang, amunnya umur panjang, awak sihat, insya Allah kena kita sambung. Jadi ini niat nih lah, seandainya umur panjang, awak sihat, ada taufik hidayah, insya Allah kita tatap aja mengaji, menyambung kena imbah tuntung puasa anam, imbah hari raya. Kurang lebih ya 2 bulan lah mulai hari ini, tah. Jadi ini liburan panjang untuk pengajian sore Rabu. Mudah-mudahan dosa kita barataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita diberi Allah Ta'ala ilmu nang bermanfaat, diberikan taufik hidayah kawa maamalakan ilmu nang bermanfaat tadi dengan ikhlas, kawa kita istiqamah, mudah-mudahan kaina kita mati dalam keadaan husnul khatimah, mudah-mudahan kaina di akhirat kita dikumpulakan Allah dengan guru-guru kita, dengan Rasulullah di dalam surganya bighairi hisab. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi wa ali baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillah min hali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur uyuba muallimina 'anna wa la tuzhib bi barakati ulumihim 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'at. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, insyaallah.